se aengx maaih camv nyei, aengx maaih camv dauh nyei, mv gaengh duqv daaih maaih deix yaac se maaih jauv mingh oc. Hnangv naaic yaac baac laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo gorngv taux gorngv Tin-Hungh, Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo oix zuqc hnamv ganh. Mba'hnoi naaiv hitv gorngv deix mbuox mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbenc cuotv nor, mbuo gorngv taux gorngv zuqc hnamv ganh nyei jauv. Mbuo yietc liuz haiz mienh zunh doz gorngv zuqc hnamv mienh nor, mv baac ih hnoi mv zeiz hnamv mienh aqv. Gorngv taux hnamv mienh se mv baac zuqc hnamv mbuo ganh mangc gaax hnangv haaix nor mangc gaax. Deix Ging-Sou hnangv nor gorngv taux mbuox mbuo Ziouv Yesu hnangv nor njaaux taux gorngv mbuo ganh hnamv ganh nyungc. Mbuo oix mangc Ging-Sou mv baac mbuo tov diqv dien ziangh hoc, mbuo longc dien ziangh hoc daux gaux oc. O yie mbuo cien oix longc Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv laengz zingh Ziouv Yesu ih hnoi. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh jauv gorngv meih Ziouv nyei waac, faan meih Ziouv nyei leiz bun taux jiu-baang doic yaac bun jiu-baang doic haih bieqc hnyouv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei mienh haih gorngv duqv mengh bieqc. Jiu-baang doic cingx daaih haih bieqc hnyouv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv bun Singx Lingh dorh jauv oc. Dorh Diex Diex Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Hnangv nor maaih ziangh hoc mbuo kungx haiz Ging-Sou njaaux nyei jauv hnangv mbuo gorngv jiex daaih nor, hnangv daaih gorngv mbuo zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, mbuo buatc Ziouv Yesu gorngv deix waac. Maaih deix ziangh hoc mbuo mv duqv daaih hnamv taux, mbuo gorngv, o, Ging-Sou kungx njaaux taux gorngv mbuo zuqc hnamv mienh, hnamv dauh hnamv dauh zeiz nyei, hnamv mienh, mv baac maaih deix mbuo la'kuqv taux hnamv mbuo ganh. Mbuo la'kuqv taux hnamv mbuo ganh, mv baac mbuo zuqc mangc gaax ninh gorngv taux Ziouv Yesu njaaux taux hnamv ganh nyei jauv. Maaih ziangh hoc mbuo hnamv mbuo ganh, mbuo hnamv dorngc. Mbuo hnamv dorngc mingh hnamv zuqc dongh wuov Ging-Sou gorngv njaaux mbuo gorngv heuc mbuo ganh oix zuqc hnamv ganh wuov nyungc eix leiz. Mv baac mbuo mangc nor Matv^taai Sou, mienh muoz-doic, Matv^taai Sou 22 zaang buatc 39 yiemc naaiv yiemc Ging-Sou mangc gaax ninh hnangv nor gorngv nyei naaiv. 39 yiemc Ging-Sou oix bun mbuo mangc zien nyei mangc gaax Ging-Sou nyei eix leiz. Mbuox mbuo hnangv nor naaiv, ba'hnoi naaiv hitv mbuo doqc nzengc mi'aqv, mv baac mbuo aengx doqc nzunc. Ninh gorngv da'nyeic diuh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Hnamv mienh hnamv ganh i laanh mienh. Ninh gorngv yiem naaiv nor mbuo henh gau nor mbuo muangx gorngv, mbuo zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mv baac ih hnoi mbuo mangc naaiv maaih i joux waac. Yiem naaiv gorngv hnamv ganh caux hnamv mienh oix zuqc doix-dangc, oix zuqc fih mbaengc, oix zuqc fih hnangv nyei nyungc. Maaih ziangh hoc mbuo yaac hnamv mienh jiex ndaangc yaac haih dorngc. Yie haiz yiem mbuo naaiv Oregon maaih laanh mienh naaic, ninh duqv gorngv ninh hnangv haaix, ninh nyei jaa-dingh jaa-dorngx ga'naaiv ninh bien bun mienh nzengc, ninh ganh don yaac mv maaih zueiz. Dongh nyungc hnamv mienh hnamv jiex ndaangc mingh. Ninh duqv gorngv nqorngv-famv hnangv haaix zoux gong, mv baac mbuo hnamv mienh yaac longx haic aqv. Mv baac mbuo yaac zuqc hnamv taux ga'ganh, ga'ganh hnangv nor yiem, mbuo hnangv nor yiem taux puix duqv dongh wuov Ging-Sou njaaux gorngv mbuo zuqc hnamv ganh wuov nyungc eix leiz. Hnangv ih zanc nor ninh gorngv hnamv ganh nyei mienh oix zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor zoux ganh, ganh nyei nza'hmien. Mbuo hnamv mienh zeiz nyei, mbuo hnamv dauh gorx-youz. Ziouv Yesu njaaux ninh gorngv, meih hnamv gorx-youz horpc haic, mv baac meih caux gorx-youz naaic maiv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh gorngv hnamv ganh nyei mienh oix zuqc zoux nyungc baav longx nyei bun mienh nyungc. Zoux longx nyei bun mienh naaiv hnangv nor, mienh yaac haih zoux longx nyei bun mbuo. Se gorngv mbuo hnamv mbuo ganh nor, mbuo zuqc zoux longx bun mienh. Weic zuqc duqv mienh zoux longx bun mbuo. Naaiv se Ziouv Yesu gorngv nyei waac jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic. Mbuo mv gorngv ndongc haaix camv, mv baac mbuo mangc siepv nyei mingh oc. Liuz nor mbuo mangc Matv^taai Sou fih hnangv nyei, da'7 zaang 12 yiemc ninh gorngv, mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux bun mbuo, meih mbuo, ninh gorngv meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Ninh gorngv Mose nyei leiz-latc douc waac mienh njaaux nyei waac nzutv zunv se dongh naaiv aqv. Mbuo buatc hnangv nor, mbuo hnangv nor hnamv mienh, mbuo hnangv nor zoux bun mienh, mbuo yaac duqv hnangv wuov nor nzuonx. Naaiv se hnamv ganh aqv. Maaih deix ziangh hoc naaic, mbuo kungx hnamv mienh hnangv, mbuo mv duqv gorngv wuov hnamv ganh hnangv, mbuo mv duqv mingh zoux longx bun mienh nor, mbuo yaac mv duqv mienh zoux longx bun mbuo. Maaih ziangh hoc hnangv nor jienv nyei, hnangv nor se mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc mengh baeqc gorngv mbuo zuqc hnamv ganh nor, mbuo zuqc mingh hnamv dieh dauh ndaangc. Aeqv, mbuo duqv mienh nzengc daaih hnamv mbuo. Naaiv naaiv jienv nyei. Se gorngv mbuo kungx caux mienh maaih da'hauv nyei waac ni, gorngv doqc mienh ni, nzorng mienh ni, zoux doqc bun mienh, mv deix zoux daaih bun zuqc mbuo ganh, weic zuqc mbuo mv yaac mienh hnangv nor nzorng mbuo. Se gorngv mbuo gorngv doqc mienh, mienh yaac hnangv nor daaih gorngv doqc mbuo. Se gorngv mbuo nzorng mienh, mienh yaac hnangv nor nzorng mbuo. Maiv duqv yietc nyungc longx. Hnangv nor Ziouv Yesu ninh cingx njaaux taux zien nyei waac. Ninh gorngv, mbuo oix mienh hnamv mbuo nor, mbuo zuqc mingh hnamv dieh dauh. Mose leiz-latc daaih hnangv nor gorngv, hnamv mienh liuz nzunc hnoi mbuo duqv mienh aengx zoux longx bun mbuo. Naaiv hnamv mbuo ganh nyei eix leiz se hnangv nor. Mienh muoz-doic, mbuo buatc Ziouv Yesu njaaux dongh mv deix Ging-Sou nyei waac, ninh gorngv oix zuqc zoux longx nyei jauv bun taux dieh dauh mienh. Se gorngv mbuo hnamv ganh nyei mienh aah, mbuo zuqc zoux longx nyei jauv bun taux dieh dauh, weic zuqc dieh dauh aengx zoux longx bun mbuo. Mienh mv nzorng mbuo oc, mienh mv gorngv doqc mbuo se weic zuqc mbuo zoux longx nyei sic bun taux dieh dauh. Naaiv hnamv ganh nyei eix leiz se hnangv nor. Ninh gorngv mienh yaac zoux longx bun mbuo oc, hnangv mbuo zoux bun mienh nor. Se gorngv mbuo baamh mienh naaiv, mbuo yiem naaiv baamh gen, meih yaac oix mienh zoux longx bun meih nyei, mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo mv duqv zoux longx bun mienh hnangv yie ganh nyungc. Maaih deix ziangh hoc naaic, yie haiz aav fai duqv ndo wuov dauh zoux longx deix bun mbuo ni fai, mv baac maaih ziangh hoc mbuo kungx haiz qiex jiez mienh nyei fai ni, fai hnangv nor nyungc. Hnoi mbuo yiem Skype gorngv taux diqv dien, gorngv taux duqv mienh tengx nyei jauv nyungc. Yie mv hiuv duqv gorngv dongh daaih ninh mbuo duqv tengx liuz yie mbuo jiex daaih nyei jauv naaic, yie mbuo maaih deix ziangh hoc naaic yie mbuo mv duqv tengx ninh mbuo. Hnangv hnyangx baav jiex daaih naaiv yie mbuo mingh qiemx maengx gorngv nzunc mi'aqv, qiemx maengx saah-hopv jauv naaic, liemh zeih mingh taux naaiv buatc mbiaangc lutv, liemh zeih guinh daaux sin daaih gorqv jienv maengx haih cuotv. Yaac mv hiuv duqv gorngv hnangv nor, liemh zeih maaih i dorn-diex Janx daaih taux wuov, ninh gorngv, O, mbuo naaic meih gorqv jienv naaic haih cuotv naaic, yie tengx dangh mbuo. Yie yaac mv maaih heuc ninh mbuo tengx, yaac mv hiuv duqv ninh mbuo yiem haaix daaih. Liuz wuov nzunc hnoi nor hnangv nor, ninh gorngv mbuox ninh dorn, Meih zorqv gu'nyuoz hlaang daaih yatv jienv ninh mbuo nyei lutv aqv, mbuox yie an jienv hnyouv qongx, mv baac mbenc jienv deix, ninh maaih maanc tengx yie mbuo tor cuotv daaih, cuotv daaih. Mv duqv ninh faaux maengx njiec maengx yie mbuo yaac mv buatc. Liuz ninh tengx yie mbuo tor cuotv daaih ninh mingh mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc ninh hnangv haaix nor zoux, haaix nyungc hnangv nor zoux ninh. Weic zuqc ninh zoux longx nyei jauv ninh oix bun dieh dauh ziouc zoux longx bun ninh nyungc. Maaih deix ziangh hoc mbuo mienh muoz-doic mbuo oix mienh zoux longx bun mbuo, mv baac mbuo yaac maiv jangx zoux longx bun mienh, mbuo maiv duqv longx nyei jauv. Yiem mbuo maengc Ziouv Yesu gorngv nyei eix leiz se hnangv nor, mbuo hnangv nor zoux bun mienh nor, mbuo yaac duqv zipv hnangv wuov nor. Weic zuqc leiz-latc daaih hnangv naaic njaaux daaih oc, mbuo ninh gorngv, Meih mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux bun meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Mose nyei leiz-latc caux douc waac mienh njaaux nyei waac nzutv zunv gorngv se hnangv naaiv aqv. O, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou nyei waac naaiv jienv nyei. Maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc mbuo mv nangc bieqc hnyouv taux gorngv hnamv ganh nyei jauv naaic haaix nor hnamv ni. Mbuo haiz hnamv mbuo ganh nyei jauv, maaih deix mbuo hnamv dorngc. Mbuo kungx oix hnamv taux yie ganh nor, goux longx yie ganh hnangv, mv baac yie maiv gunv dieh dauh mienh nyungc. Sueih benx ninh hnangv nor yaac baac, mv nyungc naaiv mbuo mv nangc haih duqv mienh hnamv mbuo ndongc haaix. Se gorngv mbuo za'gengh zien-zien maaih hnyouv oix hnamv mbuo ganh nor, Ziouv Yesu gorngv, Meih zoux longx bun mienh weic duqv mienh zoux longx bun meih. Mbuo Yesu mienh hnangv nor cingx daaih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh gorngv Leiz-Latc Sou fiev jienv hnangv nor njaaux mbuo, mbuo hnangv nor zoux nor mbuo ziouc duqv longx aqv. Ninh gorngv duqv mienh hnamv mbuo aqv, weic zuqc mbuo oix mienh hnamv, hnamv mbuo se oix zuqc hnangv naaic nor zoux. Ninh gorngv mbuo mangc yiem Gaa^laa^die Sou, mienh muoz-doic, mbuo mangc yiem Gaa^laa^die Sou mangc gaax mbuo hnangv haaix nor zoux. Ninh gorngv leiz-latc, jang mbuo gorngv leiz-latc nzutv zunv yaac gorngv taux hnangv haaix nor hnamv ganh. Mbuo mangc Gaa^laa^die mangc gaax ninh hnangv nor gorngv taux Leiz-Latc Sou gorngv taux nyei jauv nor, mbuo aengx mangc leiz nqox dorh jang deix waac. Yiem da'hmz zaang 14 yiemc ninh gorngv taux yiem naaiv yiemc Ging-Sou ninh mbuox mengh mbuo mangc gaax. Leiz nqox dorh jang deix waac Baulo aengx fiev bun taux nyei Gaa^laa^die nyei jiu-baang mangc gaax ninh gorngv taux nor mbuo naaiv se 14 mv baac mangc yiem 13 njiec ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih zoux bungx nqoi nyei mienh. Meih mbuo duqv benx bungx nqoi mv baac maiv dungx weic Naaiv sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux daaux nzuonx oix zuqc. Ninh gorngv laanh hnamv laanh ziouc laanh fu-sux laanh. Ninh gorngv, weic zuqc leiz-latc yietc zungv nzutv zunv juangc diuh. Ninh gorngv laanh hnamv laanh se weic zuqc mbuo oix mienh hnamv mbuo nor, zuqc laanh hnamv laanh, meih yaac hnamv yie, yie hnamv meih. Mbuo naaiv leiz-latc nzutv zunv se oix hnangv nor mbuo zoux, mbuo maaih ziangh hoc mbuo kungx zoux bun mienh nzorng mbuo, zoux bun mienh qiex jiez mbuo. Ziouv Yesu gorngv, mbuo zoux hnangv naaic, mbuo maiv zeiz gorngv zoux daaih weic bun mbuo laanh haih hnamv laanh aqv. Maaih deix mbuo mangc mienh mv faam mueic, mienh yaac haih mangc mbuo mv faam mueic daaux sin. Maaih deix mbuo gorngv doqc mienh, mbuo yaac duqv zipv mienh gorngv doqc mbuo. Hnangv nor Ziouv Yesu se gorngv maiv zeiz hnangv nor, mbuo buatc baamh gen naaic, baamh gen naaic dongh norm eix leiz. Mbuo oix hnamv, mbuo hnamv mbuo ganh daaih nor, mbuo kungx mingh gorngv dieh dauh fai gorngv dieh nyungc fai zoux bun dieh nyungc. Liuz nor mbuo yietc liuz maiv haih duqv zipv, maiv haih duqv zipv mbuo mienh hnamv mbuo nyei jauv. Liuz nor Ziouv Yesu njaaux nyei waac, Ziouv Yesu gorngv nyei leiz se bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo haih duqv zipv taux longx nyei jauv, bun mienh yietc zungv hnamv mbuo. Liuz nor, mbuo zoux longx bun mienh, zoux longx nyei bun mienh nor, mbuo duqv zipv longx nyei jauv daaih bun mbuo. Naaiv eix leiz se hnamv mbuo ganh nyei eix leiz hnangv nor. Hnamv ganh nyei fiem-fingx se oix zuqc maaih nyungc hnyouv, mienh muoz-doic. Maaih deix mbuo gorngv taux gorngv yie liuz maiv haih duqv zipv taux haaix dauh hnamv mbuo, weic zuqc mbuo yaac maiv zipv, maiv zoux haaix nyungc bun haaix dauh oc, longx nyei jauv bun haaix dauh. Hnangv nor mbuo buatc naaiv se benx da'yietv diuh leiz, da'yietv joux waac. Liuz nor ninh gorngv taux yiem naaiv ninh gorngv hnamv, ninh gorngv hnamv baamh mienh nyei jauv yiem baamh gen oix zuqc hnamv maaih i dauh. Oix zuqc hnamv ganh yiem baamh gen nyei maengc. Oix zuqc hnamv ganh yiem baamh gen nyei maengc. Da'nyeic diuh oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mbuo yiem naaiv mbuo maaih i diuc jauv mbuo zuqc zoux. Mbuo zuqc hnamv ganh nyei maengc. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc naaiv jienv nyei yiem naaiv baamh gen naaiv. Maaih deix mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac mv nangc hiuv duqv gorngv hnamv ganh nyei maengc hnangv haaix nor hnamv. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux hnamv ganh nyei maengc baac jienv nyei yietc nyungc. Liuz nor oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Naaiv yaac jienv haic. Hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, hnamv mienh duqv mienh hnamv mbuo hnangv nor. Liuz nor mbuo mangc da'nyeic joux waac ninh gorngv, hnangv haaix nor hnamv ganh nyei maengc. O, mienh muoz-doic jienv nyei, hnangv haaix nor hnamv ganh nyei maengc. Maaih deix mbuo mv duqv Ziouv Yesu njaaux, mv duqv Ziouv Yesu nyei leiz kuinx mbuo, Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc nor, hnangv haaix nor hnamv ganh nyungc aqv. Mengh baeqc gorngv taux mbuo hnamv ganh nor, mbuo kungx gorngv mbuo yungz longx, uix longx, oix duqv nyanc longx, nyanc beuv weic mbuo ganh nor, mbuo gorngv, o, zeiz aqv. Naaiv se mbuo ganh hnamv mbuo ganh. Maaih deix mbuo kungx bieqc hnyouv hnangv nor hnangv. Liuz nor mv baac mbuo maiv duqv bieqc hnyouv zien nyei hnamv ganh nyei jauv, hnangv haaix nor hnamv, hnangv haaix nor zoux benx zuqc ganh hnamv, hnamv ganh nyei jauv. Liuz weic zuqc mbuo se benx Tin-Hungh nyei singx dinc, benx Tin-Hungh nyei singx dinc, Singx Lingh yiem nyei dorngx. Tin-Hungh gorngv oix mbuo goux longx mbuo ganh, hnamv longx mbuo ganh, mbuo benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Singx Lingh, mbuo Yesu mienh se Singx Lingh yiem mbuo. Maaih deix ziangh hoc mienh gorngv, Singx Lingh yiem naaiv leiz-baaix dorngh. Se gorngv mbuo yietc zungv Yesu mienh yiem naaiv leiz-baaix dorngh nor, zeiz nyei Singx Lingh yiem naaiv. Mv baac se gorngv mbuo nzuonx nzengc mingh nor, Singx Lingh ganh yiem naaiv nor, mv buatc jiex. Singx Lingh yiem mbuo mouz dauh mienh nyei maengc. Hnangv nor Tin-Hungh se gorngv heuc mbuo goux longx mbuo ganh, weic zuqc mbuo benx Singx Lingh nyei singx dinc. Mbuo mv duqv zoux haaix nyungc daaih hoic zuqc Tin-Hungh nyei singx dinc. Liuz nor mbuo mangc oc, mienh muoz-doic, mbuo mangc Gô^lin^tô Sou. Mbuo buatc Gô^lin^tô Sou da'3 zaang 16 yiemc mangc gaax, ninh hnangv nor gorngv taux 17 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Maiv hiuv fai meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc? Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo. Se gorngv haaix dauh zoux waaic Tin-Hungh nyei singx dinc, Tin-Hungh yaac oix mietc wuov dauh. Ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh nyei singx dinc se ceng-nzengc nyei, meih mbuo yaac zoux ceng-nzengc nyei singx dinc. O, mbuo mienh muoz-doic, mbuo bieqc hnyouv aqv. Mbuo bieqc hnyouv mv deix Ging-Sou, Baulo fiev fienx bun Gô^lin^tô gorngv, mbuo mouz dauh mbuo Yesu mienh naaiv, meih caux yie, Mbuo naaiv norm buonv-sin naaiv maiv zeiz mbuo ganh nyei buonv-sin oc. Mbuo se benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Aav, Tin-Hungh bun mbuo goux mbuo norm buonv-sin. Mbuo norm buonv-sin naaiv Tin-Hungh oix mbuo goux, weic zuqc goux jienv bun Singx Lingh yiem mbuo gu'nyuoz baengh orn nyei, maiv maaih waaic nyei jauv. Maaih deix mbuo ganh zoux waaic mbuo ganh aqv, mienh muoz-doic. Mbuo ganh zoux waaic mbuo ganh nyei buonv-sin, mbuo ganh hoic mbuo ganh nyei buonv-sin, mbuo ganh zoux bun mbuo nyei buonv-sin waaic jienv njiec, waaic jienv njiec, waaic jienv njiec. Singx Lingh maiv oix naaiv nyungc jauv, maiv oix mbuo haaix dauh zoux waaic mbuo ganh nyei buonv-sin. Liuz maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc haih zoux bun mbuo nyei buonv-sin waaic mbuo hnamv daaih? Liuz nor, maaih haaix nyungc haih zoux bun mbuo buonv-sin waaic, mbuo zuqc hoqc hiuv taux. Maaih haaix nyungc zoux bun mbuo buonv-sin waaic, mbuo zuqc dingh wuov nyungc. Se gorngv mbuo mv dingh nor, mbuo buonv-sin waaic jienv mingh, waaic jienv mingh. Yie tov zuiz oc, yie gorngv norm nyungc zeiv. Mv baac aqc duqv bun yie nyei, aqc duqv bun yie nyei. Yie haaix zanc mingh buangh nyei ndie-sai, ninh naaic yie da'yietv i joux waac ndaangc. Da'yietv joux ninh gorngv naaic gaax yie meih hopv coffee nyei aqv. Gorngv maiv hopv yaac gorngv-baeqc. Gorngv hopv nyei ninh yaac maiv oix muangx. Ninh gorngv, Ov, meih mv dungx hopv maiv oc. Yaac maiv oix muangx. Da'nyeic joux, meih ih zanc meih exercise nyei, meih nyiemc nyei aqv. Ov, ok, mv korc naaiv haaix oix nyei nyungc. Buv mingh oc. Yietc norm tipv mingh zinh nzunc buov nzunc lorz fai biei nzunc, ov, longx aqv, haaix hneiv nyei nyungc. Liuz hnangv nor naaic taux ga'naaiv nyanc haaix nyungc nor haaix youx deix nyei nyungc. Nyanc nyungc yaac dorngc, nyanc nyungc yaac dorngc, nyanc nyungc yaac dorngc. Meih buov mi'aqv nyei. Ov, mv buov lauh haic. Ok, nyungc meih hopv diuv nyei. Ov, mv nyungc yaac se guangc lauh deix aqv. Liuz oix zuqc gorngv muonc nyei ndapv deix, zuqc gorngv nyungc gorngv nyungc gorngv nyungc mbuox mbuo, mbuox mbuo haaix nyungc haih laengc, haaix nyungc haih waaic zoux bun mbuo waaic. Liuz ga'qiex mbuoqc mun nor, ninh gorngv naaic gaax, Meih hopv coffee nyei, meih nyanc faanh ziu nyei. Mv nyanc liouc daaih maiv haih gorngv duqv wuov daaih nyanc jiex deix nyei. O, meih aqc loh, ga'qiex mbuoqc nyei jauv, weic zuqc faanh ziu haaix zanc laengc jienv meih yiem. Haaix nyungc nyei, haaix nyungc zoux bun mbuo waaic mbuo nyei buonv-sin naaiv? Naaiv se benx nyungc zeiv oc. Yie gorngv daaih se benx nyungc zeiv, benx nyungc zeiv taux nyei ndapv deix gorngv taux yie nyei maengc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo maiv haih gorngv taux gorngv meih nyanc nyungc laengc, nyanc nyungc laengc, mv baac mbuo ganh oix zuqc hiuv mbuo ganh nyei buonv-sin aac. Mbuo zuqc hiuv duqv taux gorngv nyanc haaix nyungc laengc, weic zuqc mbuo nyei buonv-sin maiv zeiz mbuo ganh. Mbuo nyei buonv-sin se benx Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc, oix bun mbuo goux jienv hnangv. Mbuo goux mbuo nyei buonv-sin naaiv maiv zeiz mbuo ganh aqv, mienh muoz-doic. Hnangv nor Tin-Hungh cingx daaih gorngv taux Tin-Hungh nyei singx dinc. Ninh gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Mbuo nyei sin oix zuqc zaangh Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv hnangv. Mbuo mv zeiz zaangh haaix nyungc aqv. Maaih deix ziangh hoc mbuo zaangh camv nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc, mienh muoz-doic. Zaangh taux la'nyauv nyei sic, zaangh taux ziex nyungc, zaangh taux waaic nyei jauv, zaangh taux mienh gorngv gorngv doqc gorngv ziex nyungc. Mienh muoz-doic oc, yie nor maaih ziangh hoc yie ziouc zaangh nyungc baav nyei, mienh muoz-doic tov wuov, yie naaiv nyiemc zuiz bun mbuo. Maaih deix ziangh hoc mienh niouv luv donx, mbuo yaac haih gorngv deix nyei oc, siepv deix siepv deix haih gorngv nyei oc. Sieqv dorn nor, ninh tengx deix yie jaiv, tengx jienv yie jaiv waac, meih zanc-zanc gorngv deix jauv donv deix oc. Baac sieqv dorn donv deix mbuo nor mv haih longx. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, naaiv se benx mbuo nyei fiem-fingx. Liuz mv baac mbuo nyanc nyei ga'naaiv yaac hnangv nor, mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc laengc zuqc mbuo buonv-sin naaiv, mbuo zuqc faix fim, mv dungx bun mbuo nyei Tin-Hungh nyei singx dinc yiem mbuo nyei maengc naaic haih nzauh jienv yiem ni, haih laengc zuqc ni. Hnangv nor dongh deix Ging-Sou ninh gorngv duqv mengh nyei bun mbuo mienh muoz-doic nduov, mbuo ganh hiuv duqv taux gorngv haaix nyungc maiv horpc nor mbuo oix zuqc dingh, weic zuqc mbuo nyei singx dinc naaiv Tin-Hungh bun Singx Lingh oix yiem jienv mbuo gu'nyuoz nyei maengc, goux jienv mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, bun mbuo nyei buonv-sin wangc siangx nyei nyungc. Tin-Hungh a'hneiv haic mbuo nyei maengc, mienh muoz-doic. Mbuo mangc Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 18 yiemc mingh taux 19 yiemc. Mangc gaax yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux mbuox mbuo oc. Naaiv Ziouv Yesu nyei waac, mienh muoz-doic, ndortv zuqc yie gorngv taux mv deix Ging-Sou nyei waac. Maaih deix meih mbuo nouz yie fai mv nouz se tov mbuox mengh meih mbuo, naaiv se Ging-Sou nyei waac hnangv nor kuinx mbuo, njaaux mbuo, heuc mbuo korv-lienh taux mbuo ganh nyei maengc se mbuo hnangv nor zoux, mv dungx zoux daaih bun mbuo nyei Singx Lingh nyei singx dinc mun, weic zuqc mbuo se mv maaih buonc aqv. Mbuo nyei buonv-sin se benx Tin-Hungh nyei biauv, Tin-Hungh nyei dinc, Tin-Hungh oix mbuo yiem horpc nyei Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv zoux gong wuov nyungc. Yiem 18 yiemc taux 19 yiemc, Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang ninh gorngv taux yiem naaiv ninh gorngv oix zuqc hatc ninh mbuo zoux longx, zanc-zanc zoux kuv sic camv yaac zoux hnyouv jangv nzie mienh. Hnangv naaiv zoux se siou jaaix nyei nduov, ninh gorngv siou jaaix nyei ga'naaiv, zoux gorn weic nqa'haav hingv ziouc haih duqv zien nyei ziangh maengc. Mbuo nyei ziangh maengc, mienh muoz-doic, maaih deix mbuo yiem naaiv seix zaangc hnangv, mbuo siou yiem naaiv hnangv. Ninh gorngv se gorngv mbuo haaix dauh zien-zien nyei oix longc mbuo nyei ziangh maengc longx nyei, bun mbuo nyei maengc haih hiuv duqv gorngv hnamv mbuo ganh nyei maengc nyungc. Maaih deix ziangh hoc mbuo kungx siou mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen hnangv. Mbuo nyei maengc mbuo uix beuv uix longx fai hnangv nor, mv baac mbuo la'kuqv maiv duqv uix yungz taux tin-dorngh guoqv nyei maengc nyungc. Ninh gorngv, yiem naaiv ninh gorngv taux mbuo zuqc uix tin-dorngh guoqv nyei maengc, goux longx tin-dorngh guoqv nyei maengc. Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih zoih buv ndongc haaix hlo yaac longx nyei, mienh muoz-doic. Maaih zinh maaih nyaanh maaih biauv hlo yaac longx haic. Mv baac diex mbuo la'kuqv taux maiv jangx siou mbuo nyei zoih buv yiem tin-dorngh wuov kang ziangh maengc. Ninh gorngv se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv taux ganh nyungc, mbuo zuqc jiez gorn aqv. Ninh gorngv mbuo zuqc jiez gorn aqv, hnamv taux ganh nyei ziangh maengc benx jaaix, hnamv taux ganh, korv-lienh taux ganh aqv. Hnamv taux mbuo nyei maengc, mbuo zuqc hnamv taux mbuo ganh nyei maengc liuz nor, mbuo siou deix mbuo nyei zoih buv yiem gu'nguaaic tin-dorngh guoqv wuov. Maaih ziangh hoc mbuo gorngv, Yie hnamv nyei lorqc, nyei maengc yie gengh hnamv nyei, mv baac mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Ging-Sou ninh njaaux gorngv se gorngv meih mbuo zien-zien hnamv mbuo ganh nyei maengc nyungc, mbuo zuqc siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh guoqv, bun mbuo nyei lingh wuonh nyei ziangh maengc mbuo maaih buonc taux wuov Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun mbuo. Mienh muoz-doic, naaiv se jienv nyei bun taux mbuo Yesu mienh horpc zuqc hiuv, horpc zuqc mengh nyei. Mbuo mangc yiemc, mienh muoz-doic, mangc yiemc Yu^ndaa. Yu^ndaa se nduqc zaang hnangv, mv baac yie an jienv weic 1 zaang 21 yiemc. Zien-zien nduqc zaang hnangv, an 21 se duqv nyei, mv baac yie bun mbuo mienh muoz-doic hungh hec deix bieqc hnyouv nyungc. Hnangv nor mbuo mangc wuov 21 wuov yiemc oc. Naaiv ninh gorngv taux se hnangv nor, ninh gorngv, Oix zuqc zanc-zanc gunv jienv ganh weic bun, ninh gorngv, cing Tin-Hungh hnamv meih mbuo, ninh gorngv, zuov meih mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc korv-lienh meih mbuo, bun meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh gorngv taux yiem naaiv Yu^ndaa nduqc zaang sou hnangv, mv baac ninh gorngv da'maaih eix leiz nyei. Ninh gorngv taux yiem naaiv ninh gorngv, hnamv ganh nyei mienh oix zuqc gunv jienv ganh. O mienh muoz-doic, maaih deix mbuo mv gunv ganh, mienh muoz-doic. Mbuo sueih bun lunh mbuo nyei maengc, sueih bun lunh mbuo nyei buonv-sin. Yiem naaiv baamh gen zaaux mbuo nyei buonv-sin zoux waaic zoux haaix nyungc yaac baac, hnangv nor naaiv benx zuqc mbuo mv hnamv mbuo ganh aqv. Mbuo se gorngv mbuo za'gengh hnamv mbuo ganh nor, mbuo yiem naaiv seix zaangc zuqc maaih yietc nyeic nyei, maaih yietc nyeic maaih eix leiz. Mbuo haaix nyungc mbuo horpc zuqc zoux, haaix nyungc mbuo mv horpc zuqc zoux, haaix nyungc mbuo horpc zuqc hnamv, mv nyungc mbuo mv horpc zuqc hnamv, mv nyungc mbuo mv daaih daaih an mbuo nyei maengc, wuov nyungc mbuo ziouc daaih daaih an mbuo nyei maengc. Naaiv se gorngv Yu^ndaa ninh gorngv se gorngv mbuo zien-zien hnamv mbuo ganh nor, mbuo zuqc maaih nyungc fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc daaih hnamv. Naaiv benx jaaix, wuov nyungc benx jaaix. Maaih deix ziangh hoc mbuo sienx Tin-Hungh mv buatc Tin-Hungh benx jaaix yiem mbuo nyei maengc, mienh muoz-doic. Mbuo buatc Tin-Hungh benx buoqc zaangc hnangv, mienh muoz-doic. Leiz-baaix hnoi yie mingh ndiev leiz-baaix dorh buoqc zaangc Tin-Hungh. Yaac mi'aqv. Se gorngv mbuo zien-zien bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nor, mbuo mingh leiz-baaix dorh buoqc zaangc Tin-Hungh yaac longx nyei. Mv baac yie mingh se zorqv yie norm maengc aqv, fu-sux bun Tin-Hungh, weic yie duqv Tin-Hungh zuov jienv yie nyungc. Yie Tin-Hungh zuov jienv yie taux ziangh hoc ninh zipv yie aqv. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh mv zeiz buoqc zaangc. Tin-Hungh benx mbuo fu-sux nyei Ziouv. Mbuo daaih naaiv mbuo mv zeiz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, mv baac mbuo daaih fu-sux Tin-Hungh. Mbuo fungx mbuo nyei maengc benx ceng-nzengc nyei, maiv maaih naanc, maiv maaih lunc. Hnangv yiem Lomaa Sou 12 zaang gorngv nor, mbuo nyei maengc, mbuo goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix daaih zipv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv benx jienv nyei bun mbuo mienh muoz-doic. Mbuo buatc dongh deix Ging-Sou maaih eix leiz nyei bun mbuo, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo nyei maengc naaiv jaaix. Tin-Hungh oix mbuo hnangv haaix nor goux longx mbuo nyei maengc, hnangv haaix nor hnamv taux mbuo ganh nyei maengc. Maaih deix ziangh hoc mbuo hnamv mbuo ganh nyei maengc zeiz nyei, mv baac mbuo ei baamh mienh nyei za'eix, ei baamh mienh nyei hnyouv, ei baamh mienh nyei fiem-fingx hnamv ganh hnamv dorngc, hnamv dorngc aqv. Mbuo mienh muoz-doic hnangv nor, maaih camv nyungc nyei nyungc zeiv oc, mv maaih ziangh hoc gorngv bun mbuo mienh muoz-doic muangx. Mv baac mbuo aengx mangc yietc yiemc wuov Lugaa Sou oc. Mbuo mangc Lugaa Sou, hnangv haaix nor, Lugaa Sou da'hmz zaang 12 mingh taux 13, se gorngv haaix dauh maaih hnyouv hnamv ganh nor, lorz Ziouv Yesu tengx mbuo. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo se gorngv mbuo za'gengh zien-zien hnamv mbuo ganh nor, mbuo lorz Ziouv Yesu tengx mbuo. Mbuo hiuv duqv nyei fai maaih deix ziangh hoc mbuo maiv gaengh duqv zipv Tin-Hungh naaic, mbuo gorngv yie hnamv haic yie ganh, yie nzauh haic yie ganh, yie kuonx hnyouv taux yie ganh nyei maengc. Mv baac mbuo yaac maiv hiuv duqv lorz Yesu daaih tengx mbuo. Kungx mingh lorz dongh wuov tengx mv duqv mbuo wuov nyungc jauv daaih tengx mbuo nyungc, tengx maiv duqv hnangv nor. Mv baac hnangv nor Ziouv Yesu se gorngv deix waac jienv naaiv bun mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc yiem da'hmz zaang 12 yiemc, mangc gaax yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux 12, 13. Ninh gorngv maaih nzunc Yesu yiem norm mungv maaih laanh mienh butv gomh huv baengc buangv sin. Ninh buatc Yesu ziouc mbaapv njiec ndau, Tov Domh Gorx aac, se gorngv meih oix nor, meih haih zorc longx yie nyei baengc. Yesu ninh gorngv, Yesu sung buoz maan jienv wuov dauh mienh yaac gorngv, Yie oix zorc meih. Meih longx daaih maah! Wuov laanh mienh nyei baengc ziouc liemh zeih longx nzengc. Mbuo mienh muoz-doic, mv joux se gorngv taux bun mbuo lungh ndiev mienh. Maaih ziangh hoc mbuo baamh gen mienh mbuo hnamv, mbuo korv-lienh gorngv mbuo ganh mv fungc aqv. Maaih deix yie buatc hnangv nor, yie tov hnangv nor gorngv. Yie buatc yie mbuo ganh nyei zouv zong mienh, maaih jauv baav mienh zuqc nzengc mi'aqv, mienh muoz-doic, zuqc nzengc mi'aqv. Mv maaih aqv. Yie mbuo nyei youh ong mbuo wuov buic wuov deix wuov jauv mienh zuqc nzengc mi'aqv, mv maaih yietc dauh. Zinh ndaangc maaih yie mbuo youh kuon mbuo, dauh betv mbuo hiuv longx, jauv mienh zuqc mi'aqv. Yie mbuo saan youz mbuo jauv mienh zuqc nzengc mi'aqv, mv maaih yietc dauh. Weic zuqc zoux haaix nyungc zuqc? Weic zuqc ninh mbuo mingh lorz taux tengx ninh mbuo, ninh mbuo gorngv ninh mbuo hnamv ninh mbuo ganh, mv baac mingh lorz taux duqv tengx maiv zuqc ninh mbuo wuov deix. Aav tengx duqv ninh mbuo maaih yietc doic jiex doic nyei nzipc jienv mingh. Liuz yie mbuo mv deix se weic zuqc hnangv nor, yie mbuo lorz buatc yie mbuo Ziouv Yesu daaih njoux cuotv yie mbuo nyei maengc daaih, njoux cuotv yie mbuo maaih buo muoz-dorn, maaih biaa juqv muoz-sieqv fai? Hnangv nor cingx maaih mv deix zengc jienv daaih. Se yie mbuo deix mienh zinh ndaangc nyei, yie mbuo youh diex mbuo, youh youz mbuo maaih ziex dauh zuqc nzengc mv deix mi'aqv. Mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo za'gengh hnamv mbuo ganh, mbuo daaih lorz Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu njoux mbuo nyei maengc, mbuo daaih taux lorz buatc nyei mienh mbuo yaac ziepc zuoqv gan longx. Se gorngv maaih Ziouv Yesu hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, mbuo gorngv mbuo ganh hnamv mbuo ganh, mbuo lorz mv buatc Ziouv Yesu nor, mbuo baeqc baeqc gorngv hnangv tengx mv duqv mbuo mienh muoz-doic. Tengx mv duqv mbuo, tengx mv zuqc mbuo, weic zuqc mbuo lorz mv buatc dongh wuov tengx duqv mbuo dauh. Mbuo haiz korv-lienh gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc maaih maengc ndaauv nyei ziangh, Mbuo zuqc yiem longx nyei, yiem horpc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo hnamv mbuo ganh nyei eix leiz se oix zuqc hnangv nor tov Tin-Hungh ganh caux mbuo yiem, yaac dorh mbuo nyei jauv, yienx mbuo nyei maengc liuz, mbuo cingx daaih haih duqv taux mienh hnamv mbuo nyei jauv, taux mbuo ganh hnamv mbuo ganh nyei jauv. Naaiv zoux duqv zuqc se weic zuqc hnangv nor maaih deix, o, mbuo hnamv mbuo ganh haic mv baac mbuo zoux mv zuqc jauv. Mingh mv zuqc dongh wuov Ziouv Yesu njaaux nyei jauv mbuo mingh dorngc. Hnangv nor maiv tengx duqv mbuo mienh muoz-doic, dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix mienh yaac se gorngv ninh mbuo yaac hnamv ninh mbuo ganh nyei mv baac ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv hnamv duqv zuqc nyei jauv, maaih haaix dauh haih njoux duqv mbuo cuotv nyungc. Se gorngv mbuo haaix dauh haiz taux gorngv, o, nyei yie haiz hnamv yie ganh nyei, hnamv taux yie mbuo zouv zong mienh nyei, hnamv taux ganh nyei maengc liuz nor, mbuo zuqc bun Ziouv Yesu. Mbuo bun Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Ziouv Yesu korv-lienh mbuo, weic zuqc mbuo yaac korv-lienh mbuo ganh, se mbuo maiv tengx duqv mbuo ganh, mbuo zuqc bun Ziouv Yesu njoux mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih haih duqv ziangh maengc longx yiem naaiv baamh gen. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Gorngv camv nzunc aqv. Mbuo luoqc ziepc jiepc zaangv, mbuo baamh mienh nyei jiepc zaangv maiv haaix dauh gorngv maiv laengz joux waac. Luoqc ziepc jiepc zaangv liouh linh nzuonx aqv. Mbuo baamh gen nyei maengc hnangv nor. Tin-Hungh nyei maengc ninh gorngv 120 hnyangx. 120 hnyangx naaiv Tin-Hungh laengz nyei waac yiem Loz-Leiz-Latc Sou. Tin-Hungh nyei waac laengz bun mbuo. Se gorngv mbuo haaix dauh gorngv, o, yie hnamv haic yie ganh nyungc, mbuo daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh tipv mbuo nyei maengc 120 hnyangx bun mbuo. Maaih deix ziangh hoc mbuo ganh yiem maiv horpc daaih, maiv haih ziangh duqv ndongc naaiv ndaauv hnangv. Tin-Hungh nyei waac ninh hnangv nor mbuox mbuo, yiem Tin Deic Douh Sou oc, ninh hnangv nor da'faam zaang ninh mbuox mbuo gorngv taux mbuo baamh mienh nyei maengc 120 hnyangx oc. Aeqv, baamh gen nyei maengc 60 jiepc zaangv hnangv. Yie jiex ndaangc mi'aqv. Yie 67 naaiv oc. Liuz nyei sieqv dorn yaac maiv haih ninh dau 67 aqv. Dorh jiex Tin-Hungh. Naaiv mbuo hnamv mbuo ganh nyei mienh, mbuo lorz Tin-Hungh. Se maaih buo joux nzutv nor waac bun mbuo nyei ih hnoi wuov buonv sou naaiv nzueic nyei. Naaiv yie mbuo jouh nyaam bun daaih, laengz zingh jouh nyaam aac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo maaih buo joux nzutv nor waac bun mbuo mienh muoz-doic. Hnamv ganh nyei jauv oix zuqc hnangv haaix nor hnamv. Mbuo zuqc hiuv duqv taux hnamv mienh liuz nor duqv mienh hnamv mbuo. Naaiv Ziouv Yesu njaaux nyei waac. Ninh gorngv zuqc hnamv ganh oix zuqc hiuv duqv taux, duqv doqc zuqc mbuo ganh nyei maengc. Mbuo nyei ga'naaiv nyanc duqv doqc zuqc mbuo nyei maengc. Haaix nyungc se zeiz yiem mbuo deic-bung maaih deix mbuo tov zuiz oc. Maaih deix mienh naeqc jaang daic, naaiv yaac mv zeiz hnamv ganh nyei jauv. Maaih deix mbuo nyanc ga'naaiv laengc laengc zuqc mbuo, naaiv yaac mv zeiz hnamv ganh nyei jauv. Hnamv ganh nyei jauv se mbuo mv duqv nyanc haaix nyungc haih laengc zuqc mbuo nyei jauv. Liuz da'faam joux, hnamv ganh nyei mienh oix zuqc bun Ziouv Yesu dorh mbuo nyei maengc. O, mbuo zuqc bun Ziouv Yesu dorh mbuo nyei maengc nyei mienh, wuov nyungc mienh aqv, dongh hnamv ganh nyei mienh aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dieh nor hitv mbuo daaih zoix buangh jiex oc. Laengz zingh camv.